Гьали гелейик 1118-нчи гьадис. Абдуллагь бин Саиб айта, радияллагьу ангьу, бу да асгьаба. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي أربعا قبل أن تزول الشمس قبل الظهر. وقال, гьали башгъасы айта асгьаба. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тюшню алдында дёрт ракаат намаз къыла эди дей. Ва Пайхаммар айтма да айта эди дей. Гьали къара, бу бизге о намазлагъа бизин чакъыра. Пайхаммар эте эди о яндан къайры, гьали бир палан ерде иш бар десе, иш бар, по-любому акъча бере. Ну, нече акъча бергенин билсенг, дагъы да интерес чи бармагъа онда. Шу бизин Пайхаммар алайгьиссалам чакъырагъан затлагъа шу гьадислени юрютмеге айта. إنها ساعة تفتح فيها أبواب السماء. Шу сагьат дей, тюш намазны алды бар чы, намаз чакъыргъан сонг. Шу аралыкъда тюш намаз къылгъынча кёклени къапулары ачыла дей. Ачылмакъны маънасы недир? Гьали бир зат ачылса, гире адам, тюгюлмю? فأحب, Пайхаммар айта эди, этебиз, мавлет, токъта. فأحب, мен сюе эдим дей, أن يصعد لي فيها عمل صالح. Пайхаммар айта эди, кёклени къапулары ачыла, шу ачылгъан моментде мени яхшы амалларым Аллагьгъа багъып баргъанны сюемен дей болгъан. Кёк ачылгъан заманда, гьали бир зат ачылса, баргъа гирип гете, тюгюлмю? Шонда яхшы да гире, яман да гире. Яхшы затлар этсе, яхшы затлар гире тюш намазны вакътисинде. Яман затлар этсе, яман затлар гире. Не яман зат этсенг? Пайхаммар айта алайгьиссалам, мен шу аралыкъда менден яхшы затлар гиргенни сюемен кёклеге багъып дей. Амаллар гётерилеген вакътисидир дей. Шу вакътини сыйлылыгъын англатды бизге ва шу вакъти намаз къылмагъа да чакъырды Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Гьали, والحمد لله رب العالمين.